Twe nk'abakinnyi twayakiriye neza kuko urabona ko yaciye igihe kirekire tutaronka intsinzi. Ni ukuri byari umunezero udasanzwe ku bakinnyi bose, ku Barundi bose, kubona dushoboye kuronka intsinzi kandi duheruka haciye igihe kinini. Je novuga gusa ahanini yoba ari amahirwe. Urabona ko niyo twabuze kurya nkino za qualification za Coupe du Monde, uravye ingene badukuyemo, si ukuvuga ngo baradurushije. Urumva badukuyemo mu mapenaliti, urumva mapenaliti Imana iba ishatse. Ku by'ukuri je bwa mbere nagomba nshimire abantu borganije runo rukino, kuko ni urukino rugiye kudufasha cyane kuvyerekeye, kuko urabona na FIFA kugira ishireho amamatch nk'aya ni kubera izi yuko duteguza kwitegura, kuko mu gihugu kenshi usanga tuza hasigaye semaine imwe cyangwa imisi 2 cyangwa imisi 3, ntituronke umwanya ukwiye wo kugira ngo duhure, dukorere hamwe kugira tumenyerane. Urumva izi nkino rero mwe izi inye zaje kugira zidufashe kugira tumenyerane. Urabona nk'ukuntu twakinye urukino rwa Tanzania, hariyo ama idées menshi ivyerekeye abakinyi, urumva kugira ngene tukamenya uyu akina uku, undi agakina uku, ugasanga mu nkino ziza biratworoheye gusumba. Ku by'ukuri yaravyifashemo neza. Uravye urukino rwiwe rwa mbere, si n'urukino rwiwe rwa mbere gusa, niyo bwa mbere aza muri Afurika. Urumva uje muri Afurika kenshi usanga hariyo différence niniya ni yaba, urumva ahura n'ibintu byinshi bitandukanye, urumva bishobora kumusamaza bikamutangaza. Mugabo ingene yavyifashemo, vraiment yavyifashemo neza. Icyo tugomba gusa nuko gutega intsinzi, kuko turavye n'ingene twavyifashemo kuri urukino rwa Tanzania, turabona ko vyose bishoboka. Nobasaba yuko bakama badufata mu mugongo imisi yose. Sawa.